Hey, you are my Germany queen. Dream of my dream. And you took me where I've never been. And that is my tingalingaling. Yeah. Che, I love you. I love you. I love you. Nwunye m o. I love you. Oh, babe, I really love your voice. Hey, Asa, my voice, e dey nice. Yes. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. You know what? I think I will be coming to Nigeria next week. No lie. Yeah. Asa, this calls for celebration, but wait, make I first go. Asa, no worry, I go call you back. I go call you back. Mwah. Bye, babe. My guys, omo, your man don pee. Ah, you and that your woman wey no dey ever give you better money for this life. Say, nya, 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 nya. Come on there. Wetin you sabi? Wetin you sabi, guy? Make I tell you, you like this, you be Jew man. See, the truth be say, if I begin dey pressure that woman make she give me money, you no know say the woman go come begin dey reason me. If you run sef. You understand wetin I dey tell you? Yes, na. Yeah, talk. You get, bro? For this business, I don dey 4 years. Which day wey you come, wey you keep red hair like fowl? Guy man, make I dey tell you, you be believer. I believe you. You understand me? I believe you. As that woman dey now, she don already tell me now. Na here wey you hear him mouth wey him talk say him dey come Naija. So if that woman enter like this, now guess what? I go begin dey fresh. Before you go know, we go marry. Before you go know, we don marry. Before you go know again, guess what? Wom, I don enter Germany. Imagination. My guy, no worry. See, make I tell you. Once I enter Germany like this, I swear to Almighty God, give me 1 month, I don bring you come. See, I go find one of his small sister like this, coordinate am with you. You understand? Before you go know, we don marry, we don succeed. You understand? But before I go do am, you go make sure say you shave. Oh, this one wey your baby dey like periwinkle. I go shave, I go shave, I go shave, I go shave. I no dey like that kind thing. You understand? You, as you dey like this, jealousy Oga, go come on there. Come on, come on from here. Jealousy go kill you. See your black face. In fact, na you be the real black face. Carry red hair like fowl. Poverty go kill you. You don dey do Yahoo 7 years, you never see $1,000. You go suffer, you never see anything. No worry. Wahala, we go see am now. Come and cut out from there. My guy, no worry. See, I go soft you, meme. Hey. You understand? Come on. Oh, but no worry. See, omo, money go soft us. Oh. You get? Money go soft us. Oh. You get? You go fresh. Oh. No be this one wey you dress like vigilante. You go fresh. You understand? Oh, but no worry. Hey, enjoy, enjoy. My main man. Baba, leave that guy. Dey believe wetin person dey know. That guy. Asa, na here where I dey stay. Hey! Oh, wow. Asa, make yourself comfortable. Asa, sit down, sit down, sit down, sit down. Hi. Oh, wow, babe. I really like your place. Asa, wetin dey for this place wey you dey like? Asa, wetin dey? Na this side wey me I dey manage na. Hey! God, I need to dey speak English. Asa, is this place that me I'm managing? You get? Asa, I swear to Almighty God, in a two talk. What's the meaning of that? No, that one for my language, you mean say you dey too fine. Asa, you, chai God, Asa, you too sweet. If no be say I dey worship Jesus Christ, Asa, me, I for just kneel down begin dey worship you. Chai! Asa, I don tire now. Every time phone talk, phone talk, phone talk. The thing tire me, I come be like say I dey talk to computer. No way to press, no way to do anything. Eh? Same thing with me. I'm really happy to see you. Asa, na me happy pass. I say today be like Christmas. I swear to Almighty God. But Asa, I begin dey wonder, oh, the cab wey drop you, you no even carry anything like luggage or bag. Oh, I came all the way from Germany with this one because I don't need anything. I can get everything here in Nigeria. That one na true. That one na true talk. You no get wetin no dey this Naija wey you see so. You get any type of cloth wey una dey wear for Germany, we get am here. You get? Exactly. We get it, we get for Yaba market. You get? We get the one wey dey Balogun. Nothing wey we no get. Asa, no worry. Na that one na small. Eh? But babe, there's something I need to talk with you. You know, I couldn't talk about that on the phone, but you know, I have a house in Germany, right? Yeah, you tell me now. And I told you that I want to sell it. Okay, okay, I dey hear you. I sold it. Hey! Asa, I swear to Almighty God, no be the house dey make me dey happy. Wetin dey make me dey happy na the fact say we dey for this side. So you don sell the house? Yes. How much wey you sell am? 1 million euro. 1 million euros. They don give you the money? Oh no, not yet. I will receive it in like 2 weeks' time. Hey! Maga don pay. Asa, that song wey I dey sing, no mind am. Na like gospel song for the place where me I dey stay. Na like for East. You get? Na the song wey we dey take thank God. You know, we are dating for a while now. Asa, e don tey na, eh? No be this January wey dey come now go make us 2 years wey we don dey do this phone call things. So I was thinking that I should just restart my life. I want to begin something new with you, like a new chapter. So since I sold my house, I was thinking maybe we can buy another house in the States. Asa, wait, wait. You know say this state, you need to explain am. When you mean state, do you mean Abuja State or maybe like a Calabar State? Eh? Which state wey you dey talk? Or na state of mind? United States. Hey! My life don change. United States o. Are you okay with that? Wetin? Asa, I no wan dey cry, make you no dey like say I dey too emotional. Asa, you don finish me. United States. Yes. Hey! Chai, God, God. So that we can stay together, you know? Asa, so me and you, like, you go marry me? No, na me go marry you. Asa, in fact, with the money wey you dey call, na you deserve to marry me. Asa, take my hand. Asa, propose. Hey, Asa, Babe, you don't want to think about it, like, for a day? If I think about am, make I die. Asa, make yourself comfortable, I dey come. Make yourself chill. Thank you, babe. Hey. Asa. Babe, the food is delicious. Asa, excuse you. Which one wey you dey chop garri with the soup now? Huh? See the way wey you dey throw am. Babe, come and join me. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Food is amazing. What type of plane is Asa, me, I no understand o. Una no dey chop this kind thing from Germany now. Where you come learn to dey chop this kind thing like this? Ah, babe, I'm watching YouTube videos. I'm learning how to eat African food so that I can make you happy. It's not fine, me coming from Germany and I use spoon for your food. Hey! Asa, wait, so na because of me wey you dey learn how to chop garri with the soup? I thought it will make you happy. See am. I'm happy. Chai! Asa, don't kill me. Asa, wait o. So all those una things, maybe like a Lotus, all those spaghetti bolognese, them, all those things, you no go dey chop am. Na this one wey you wan dey chop. Babe, the food is amazing. And you know, God. I've been watching it online a lot, how they prepare the garri, how they prepare the soup, how they eat it. I can't be coming all the way from Wait, no go tell me say you sabi do soup o. That one na im go burst my head. Asa, no go tell me say you sabi make soup. I'm learning it for you. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are God. God, this one na jackpot. God, this one na jackpot. Better jackpot. Asa, enjoy yourself. I dey come, make I go find you something like maybe like a drink wey you go take step am down. Okay, babe. Eh? Hey! Babe, see what I learned. They do like this. Asa, that kind nonsense no dey YouTube o. Where you go learn that kind rubbish? Which kind thing be all this one sef? If no be say na visa wey me I dey find, wetin go make me dey stay with this kind person? Huh? Chai! Ha, God. People dey carry white woman. I no know where you go give me Jet Li. Which kind problem be this one? Snore for the past 2 weeks wey you come here, na snore, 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 snore every day. Babe, on the AC. Ha, God. People dey get girlfriend, me I go carry Van Damme. Asa, Asa, Asa. Abeg wake up now. Why you dey do things like that now? You enter toilet, you go shit since that time. You no flush am. Nah, me, I don't like that kind of nonsense. Now things are not done that way now. Wetin go bring that kind of nonsense where you go enter toilet, you go shit, you no dey flush am? I don't like that kind of nonsense now. Eh? Even if me and you dey package, you no mean say you go dey do things anyhow now. Wetin dey vex me be say the shit wey you shit no be strong shit. You dey purge. Flush your shit now. What kind of nonsense is this one? Asa, me, I don't like that kind of thing, you know. Babe, is it me you are shouting like this? I thought that I'm your baby and that we have future plans together. See how you are waking me up. Me that I come all the way from Germany, I'm working on your visa. See how you are waking me up. I was deeply sleeping now. Na that visa wey you talk, na im melt my heart. Asa, don't worry. I go flush am. Good morning. Good morning, babe. Sorry about the way wey I talk to you yesterday o. Na just say, omo, you no get who dey flush person shit wey dey happy now. I say, and I just say visa dey, na wetin make I say make I still flush am. You get? Babe, promise me that you will not shout at me again. I dey craze. I dey craze. Dem dey shout for visa. Sorry, dem dey shout for white woman. So, see, I been say make I follow you talk. The house wey you say you sell and the visa dem, wetin dey sup? I say make I find out because e don be like say e don pass 2 weeks wey you talk. Babe, I have to receive the money for the house first before I can work on the visa. That one. So I'm still waiting for the money. If I did not get the money, I can't work on the visa. You have to be patient. I'm on it, so don't worry. Just trust me. Asa, so me I been dey think say make I begin dey buy like small small cloth wey so that I go begin dey prepare myself for Babe, before you start buying clothes, just go to the kitchen and prepare breakfast for me because I'm hungry. No vex, my bad, my bad. But babe, I have to tell you something. Okay. The egg you make yesterday, I did not like it. It was too soft. So today, when you go, please cut the onion small, small. And you cut the tomato small, small. When you see the oil is fried, you add the tomatoes and the onions, and then you add the egg. And you don't make it too dry, don't make it too soft. And please fry the bread also. I like fried bread. And please, also something warm to drink, milk or anything. Let me sleep for 5 minutes more. Babe, wake me up when you bring the breakfast. No problem, make I coordinate am. Oyibo with black, steady, e dey be like slavery. Because of visa now, see the way dem dey send me, make I go dey cut cut things. No problem. Babe. I dey go. Can you massage my feet after that, please? Okay, make I tidy the breakfast first. Okay, that's my babe. Send me a kiss. That's my babe. I dey come. Yeah, let me sleep 5 minutes. As a man, wetin dey sup? See, guy man, you know say that my woman don sell that house for Germany. Chai. 1 million euros. Hey! So as e be like this, see, niggas go soft o. You don blow. Guy man, niggas go soft o. But problem dey. Hey, wetin be the problem? You know say she no hold any money here, so na me dey feed am. So as I dey like this, I don dey low on funds. I swear to God. So I wan make you coordinate me the least 100K. You understand? Guy man, you dey go reason am. I no reason am. Guy man, you dey go reason am. The level be now na. You don fuck me up. Ejai, I go run am for you. Na wa to you o. I go run am for you. Na wa to you o. You no know say if I soft like this, the soft go stay in your own. Hey, you understand? I believe. If I soft, you don soft now. I believe. You understand wetin I dey tell you? So wetin go sup be say you go transfer the money. I go run am for you now. Abeg, sharp. You get my answer now. I get your answer. Hey, as a man, funds dey low key, no go dey. The man, no worry. If me I fresh, you sef you don fresh. I believe you, I believe you. Man, abeg transfer am sharply. Na, na, na. Ejai. This one no be flushing of toilet matter now. If na toilet be the problem, me I for go flush am. Asa, I dey go through your documents now now. I don see say you don come Nigeria before. Why would you go through my bag? Who are you to search my bag? That one no be the problem, Asa. So you don dey this Nigeria 3 years, you no tell me. Eh? Oya, oya. Eh? You don catch me. Hey! Jesus. Ejike don jam rock. This one no be normal rock, na rock of ages. Asa, wait. Na your mouth wey that pidgin English e come out from now now. Eh? Na my mouth now. Hey! Hey, God! God! Baby, we fuck ya up very big time. But wait o. All the times wey me and you dey make call, wey be say I dey follow you dey talk, wey you dey Germany. Wait, no be Germany wey you been dey? You think na only you get sense? You think I cannot use my brain? What your brother did 3 years ago, when I first come to Nigeria, one of your Nigerian brothers scammed me, took everything from my hand. Today, you go pay everything back. What your brother did to me, you go pay am back. Chai! You think all this rubbish that you are doing here, baby, I will make breakfast for you, baby, I will do. You think I don't know? You think I don't know you are with me because of visa, because of my money? You think na only you get sense? We Oyibo, we no get sense? Foolish. Hey! Sound Sultan use the mouth talk am. One day bushmeat go catch the hunter. One day bushmeat go catch the hunter. Bushmeat true true don catch hunter. Asa, see eh, for this house like this eh, abeg you go do come make come find way dey comot. Ah, after you finish all my milk, you use this thing several times. I'm not going o. I will not go anywhere. In fact, I will put my address here. I go punish you there, no worry. Hello? Guy man, what's up, what's up? I dey, I dey, don't worry. See eh, you no go believe say that oyibo woman na fake. No worry, no worry, I go give you all the explanation wey you need. No worry, no worry. You know wetin I wan make you help me come do now? Eh? Make you come back house now, eh? Come help me. You go do like say you be my landlord. You go come pack all my things. Talk say my rent don expire. Pack all my things, you comot from the house. Then tell me say you dey give me 1 day. Say if I no comot today, eh, say you go do me something. You hear wetin I dey tell you? No worry, no worry. I go explain everything wey dey sup. The woman na fake. Hey! Germany woman wey no get money. That one na Lebanese. Ja, Schatz. Ja, ich bin immer noch in Nigeria. Oh, der ist jetzt wieder drin. Nö, ich rede gar nicht mit dem. Der denkt nur, der hat Gehirn. Weißt du, was ich meine? Da kennt der Lia Miller nur nicht. Okay, come dey go. Landlord. Hey, hey, I no wan hear anything. Landlord. I don try for you. I don try for you. Nothing dey stop. Hey, hey, hey. This is my bag now. Come dey go, oga, come dey go. You dey You dey craze? This one na my bag now. Oga, come dey go, come dey go, come dey go. Landlord. Oga, come dey go. Your house rent don expire for how many months? You dey this house, they don free house. Now you finish with this. Kind oyibo wey no get money, come dey go. Which kind life? Come dey go. Landlord, abeg. Babe, what's going on? Na my landlord now. What's going on? You go know when they deport. Come on, come dey go. Which kind? I dey come up and the money. Why is he taking everything? Asa, na my landlord. My landlord now. I never pay rent. As I dey like this, I no get money again. No be the money wey I take dey take care of you. Money wey I go take pay rent, I carry am dey do all these things. Now the landlord now don come. Now he wan come pack everything wey dey this house because I dey owe am rent. Asa, me as I dey like this, I no get money to pay rent o. First thing tomorrow morning like this, me I don enter Anambra State. Na there wey me I from. You understand? So you go find way begin coordinate now make you dey go where you come from. I use God name beg you. Now you want to sack me that I'm pregnant for you? Asa, wait o, you get belle for me? Yes, now I thought you have noticed. You don't see how I'm behaving and that I'm feeling dizzy. I've been always vomiting in the toilet, so you never noticed it? Hey, this one wey be say she don get belle for me. She go come born oyibo pikin. That is, I go be oyibo father. Babe, what are you saying? Hey, I just dey happy now. Eh? It's unbelievable. Say you don get. Hey, Asa. Okay, make I confess. Make I confess. Hey. Eh? That guy wey come collect all these properties no be my landlord. Na my friend. Eh? Eh, na me coordinate am make him come do all those things here. Because as you get mind, e be say you dey scam scammer. You said what? As you get mind, say you wan scam scammer. Na wetin make me I say make I scam you back now. No be my landlord. But this one wey you don get belle for me now, I'm very sorry. You get? Eh? Wetin go happen now be say I go go call am make him bring the properties then come back. Asa. I will stay here, right? Because Me and you will live as one. Gege. Hey, me and you will live. I really have to tell you something. Forget about all the fights we are having. But I truly love you. Asa, na lie, abeg. Me, I dey fear you o. You wey get mind to scam as a man o. You wey get mind to do that kind thing. This your love, I no trust am. Asa, tell me truth. Ah, babe, you don't believe me? All these things that I'm doing is just show. You know, we white people, we don't have that heart to do such. I truly love you. The first time we talk on video call, I directly fell in love. Asa, I'm blushing. Asa, I'm blushing. Hey! Asa, no worry. See, eh, make I go call that my guy. Say, oh boy, see, bring my properties, come back. This one now, you get? That's my baby. Hey! I dey call. Make I rush quickly go coordinate. Okay, babe. Which mumu belle? Ich bin Lia Miller, der hat noch nichts gesehen. Wetin Femi do me, eh? You go see double. Guy man, nice job, nice job. You know wetin go sup? Bring everything come back. No worry, no worry. Me and the woman don settle. You don't know who I be again, eh? AGK Puppy. In your Hush Puppy. No one, no one. Me, I be smart guy now. Just bring am come. Me and her don coordinate. So from the look of things, eh, visa still sure. Eh, ngwa, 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 ngwa. She think say she get sense. I go show am say me sef I get sense pass am. No be me. Ejaik na Cambodia. What's up?